Tuni Nipi zawh ni nih ni, Topa Jesu singlamteh tungah a kikhai ma, Nipi kal siangtho, a siangtho Nipi kal ahih kei leh Topa Jesu lungkim kal ni nih ni-a Topa Jesu nasep pen bang hiam cih leh Jerusalem biakinn ah a thuhilhna, hih a thuhilhna pen leitung a nuntak sung singlamteh tungah a kikhai ma adingin ah a nunung pen hi ta hi. Tua pen Marka lian 12 sungah a kimu in ah bang thu teng na hilh hiam cih leh, a khatna ah lenggah lo le a lo khote tawh thugentehna. A nihna ah Kaisa tungah siahpiakna le Pasian tungah bang pia ding cih tua dotna. Hih a nihna pan gen lehang, Farisai mite in Topa Jesu a mat theih nadingin ah Keta tungah, Caesar tungah siahpiak ding hoih hiam hoih lo hiam ci-in ah a na dot leh Topa Jesu in Caesar sumte Caesar tungah pia unla, Pasian sumpi Pasian tungah pia un ci-in ah na na dawng ziau hi. Tua leh Keta a ahih kei leh Caesar, maw tawh Kaisa a bang ding hiam, kumpipa a, tua Roman kumpipa bang ding hiam? Ama pen siah, tax piakna hi. Tua leh a langkhat ah Pasian a bang ding hiam ci-in ah i dot kik ciang, Pasian a pen Topa Jesu in thuthuk takin ah na na dawngin, siah cih bek hi lo in ah tua Kaisa kumpipa a nuntakna nangawn Pasian a ahih manin tua a nuntakna pen Pasian tungah piak dingin kilawm hi ci-in ah a dawng hi ci-in ah Lai Siangtho siam tampi takte in ah na hilhcian hi. A diakdiakin khat kong quote theih dingin ah David Garland a kici Thuciam Thak ah scholar ka deih mahmah khat. Tua hi in Pasian a teng pia ding hi leng siah cih bek hi lo in ah tua kumpite nangawn zong Pasian a ahih lam uh a phawk ding uh kisam ahihna hih tengah kimu thei hi. A thuhilhna a thumna bang hiam cih leh thawhkikna thudotna. Hih thawhkikna pen biakna pawlkhat in thupi sak lo hi. Lai Siangtho um in Topa Jesu um ing na cihna ka leh thawhkikna thu na up kei a leh upna bukim hi lo hi, upna man lo, upna paikhial hi cih phawk in. Bang hang hiam cih leh Marka lian 12 a neu 18 pan i et tak ciangin ah Sadusite in pen thawhkikna um lo uh hi. Tua ahih manin thawhkikna thu thupi sak lo a na up kei leh Sadusite tawh kibang a upna man lo hi cih phawk in. Bang biakna bang pawlpi a i om tawh kisai lo hi. I mimal in tua thawhkikna i up kei leh upna bukim nai lo, upna kicing lo cih phawk ding hi hang. A lina ah bang gen hiam cih leh thukham tawh kisai a kidotna ah Sadusite ahi zongin thukham hilhsiate ahi zongin ah a lian thukham lian pen bang hiam ci-a Topa Jesu kiangah a dot leh Marka lian 12 a neu 29 pan, Jesu in thukham a lian pen in, Israel mite aw ngai un, i Topa Pasian bek mah Topa ahi hi. Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh tawh na it un a cihna ahi hi. A nihna ah nangma pumpi na it bangin na vengte na it in cihna ahi hi. Hih tegel sangin thukham lianzaw a dang om nawn lo hi ci-in a dawng hi. A nuihzak huai ci ding maw, ahih kei leh a khasiat huai ci ding maw? Ei Khristiante pen pawlpi pawlkhatte pen thukham zui zo, kizui zo sak mahmah in ah, a hiang thukham Pasian thupiak khat ahih kei leh khat zuih zawhna pen a vekpi a zui zo dan, a gual tung thuang kei dan a kampau khawng kizamun mahmah. Tua pen thupi lo hi lo, thupi mah. Ahi zongin hih tengah Lai Siangtho Topa Jesu thuhilhna ah hih tengah hi lo, mualtung thuhilhna bangin leng na galte it in ci. Hih tengah na vengte na it in ci leuleu, Pasian na it in ci leuleu. I khat veivei ciang galte gen lo, i pawlpi mite nangawn, i siate nangawn ki-it zo lo. Tua pen ei thukham zui zo kisa mahmah in Pasian midangte khawng kimu neu nuam pian, ki-en neu nuam pian thei lai hi. Tua hi in khatvei tu kal hih Topa Jesu thuhilhnate lungngai kik in thukham lian pen bang a hiam? Lunghihna khempeuh tawh Pasian itna le i veng i pamte itna hi cih tua thukham a lian pen hi cih a thakin a phawk thak ni. Thuhilhna bek hi lo, dotna zong om ahih manin David suan tawh kisai a kidotna tua a hilhcianna, tua khit ciangin ah Jesu in thukham hilhsiate a mawhpaihna maw? Tua khit ciang a tawpna ah meigongnu sumpi maw, meigongnu piakkhiatna i zakzaksa hi. Jerusalem biakinnpi sungah pen tua dan sum piakkhiatna bawm om hi. Meigongnu in ah tua laitak a dinga sum a mal ah a neu penpen, a nambat ah a neu penpen a pia hi. Denarius, Roman te sum in maw, Greek te na zong Greek te a ding tua summal pen a nambat a tawm penpen hi. Ahi zongin tua meigong nu in ah ama neih teng, a neih khempeuh a pia ahih manin ah Topa Jesu in a piakkhiatna lian pen hi ci-a a na gen ahi hi. Hih tengah dena kong gen ahi David Garland in bang a na hilhcianna ah, hih meigong nu in ah a piakkhiatna pen a nuntakna, a kingakna khempeuh a pia ahih manin a nuntakna Topa Jesu adingin a piakhia tawh a kibang hi. Tua hangin Topa Jesu in piakkhiatna lian pen in sang hi ci. Mi tampi takin ah hih mun pen bangcin gen hiam cih leh, Pasian khut sungah na khempeuh a tun ciangin ah a neu om lo hi. Ahih kei leh Pasian kihelna a neu cih bang om lo in ah, a neu khatpeuh ah Pasian hong kihel zong lian hi ci-in ah a gen zong tampi om hi. Hoih mahmah hi. Tua ahih manin hih a Lai Siangtho i et tak ciang, bang hanga Topa Jesu in a lian pen a sang hiam cih leh, tua numeinu in ah hih a leitung pumpi, zing a thai a bang ne a bang dawn ding cih a kingakna a sum a piak lian tak ciangin ah, tua a nuntakna, a leitung pumpi a nuntakna a kingakna pen a piakhia ahih manin, tua pen a piakkhiatna lungsim pen lian pen hi ci-in ah Topa Jesu in a sang hi cih tua teng i gen ding hi. Tua lo, Judah siaka zo in Topa Jesu a lehhek ni hi ci-in ah a gen zong om in, ahi zong tuate i gen nawn kei ding a, tua Topa Jesu thugen teng, a thuhilhna a nunung teng khatvei hih Topa Jesu lunggim kal, nipi kal sung le a siangtho nipi kal sungah lungngai kik in ah Topa Jesu thuhilhnate tawh i nuntakna khatvei kisit cian kik ni cih a kigen hi. Lungdam.